Moie Leit, haut ginn ech elo op Bréissel. Fir d'éischt wëll ech just mol soen, datt ech an leschter Zäit immens beschäftegt war. Dowéinst hat ech och keng Zäit gehat nei Video ze maachen. Et deet mer immens krass leed. Mee haut gëtt immens speziell. Ech sinn elo am Zuch an fueren elo op Bréissel. Leit, ech wëll iech just mol soen, datt et wierklech immens schwéier ass mat engem Vollzäitjob all Woch op mannst ee Youtube Video ze posten. Dat ass wierklech net esou einfach, jo. Mee bon, elo hunn ech vill Motivatioun fir en neie Video ze dréien an ech hoffe mol, datt iech dëse Vlog gefale wäert. Hoffentlech. Ech sinn elo zu Arel. Ech si wierklech iwwerrascht, wéi kleng Lëtzebuerg wierklech ass. Dat ass eng gutt Saach, mee de Problem ass just nëmmen, dat et nach e bëssi laang dauere wäert, bis ech dann zu Bréissel sinn. Mee bon, zum Gléck sinn ech eng gedëlleg Persoun. Eng Sekonn méi spéit. Wësst dir wat e Feeler et ass wann een elo zum Beispill eng kleng Sprooch schwätzt? Egal wou ech higinn, kee wäert mech verstoen. Lëtzebuerg ass wierklech esou eng kleng Sprooch, dat et wierklech bal onméiglech ass am Ausland eng Persoun ze fannen, déi capabel ass mech honnertprozenteg ze verstoen. Mee zum Beispill wann een elo Englesch, Franséisch oder Däitsch schwätzt, dat si jo grouss Sproochen an et wäerten ëmmer esou Leit kenneléieren, déi capabel sinn zum Beispill déi Persoun ze verstoen. Mee Lëtzebuerg par contre komplett ënnerschiddlech. Ech si mer sécher, dat bestëmmt keng Persoun mech hei versteet, wann ech Lëtzebuergesch schwätzen. Dat ass wierklech e Privileeg, wann een zum Beispill eng kleng Sprooch schwätzt. Wann ech éierlech muss sinn, fannen ech heiansdo souguer méi cool e puer kleng Sproochen ze schwätzen, wéi e puer grouss Sproochen. Dat ass meng perséinlech Meenung. Endlech sinn ech do. Leit, nach eng Kéier, et deet mer immens krass leed, datt ech déi lescht Zäit keng Zäit hat, esou e Video ze produzéieren. Mee bon, endlech ass den Dag komm, endlech kënnt en neie Video. Jo. Ech hu grad fir e Moment gutt duerch iwwert Lëtzebuerg geschwat, mee bon, ech gi mol erop an da géif ech mol soen, datt ech vun der Stad profitéiere wäert. Ech brauch dat wierklech. Ja, ech muss zouginn, datt et heiansdo gutt deet, mol e bëssi an d'Ausland ze goen. Ok. Endlech mol Vakanz, endlech! Wow Leit, ech si frou wéi e Kichelchen. Ok, déi Idee vun haut ass net schlecht. Ok, et ass och net ideal, mee et ass ok, et ass agreabel. Ech kann domat gutt liewen. Gutt, ech wäert mech nach mat engem Kolleeg treffen an dann dono wäert ech bëssi weider vloggen. Et deet immens gutt erëm alleng ze reesen, wierklech Leit. Et huet mir immens krass gefeelt alleng ze reesen an ech muss och zouginn, dat et wierklech immens interessant ass alleng 15 Länner ze besichen. Also Läit, ech hu wierklech alleng 15 Länner besicht, dat ass immens vill, dat ass wierklech immens vill, jo. Mee bon, ech sinn der Meenung, dat een och immens vill Fräiheet huet wann een alleng reest an jo, d'Belsch, also Bréissel ass wierklech eng flott Plaz. Ech bleiwen hei just mol fir eng Nuecht a muer ginn ech dann Rent oder Brügge besichen. Ech weess net ob ech déi Plaze korrekt ausschwätzen oder net, ech hoffe mol jo. An jo genau, ech giff mol soen dass ech e bëssi weider trëppelen. Déi éischt Kéier wou ech alleng zu Bréissel war, war virun 4 Joer, dat war während der Pandemie. Firwat? Ganz einfach, Bréissel ass net esou wäit fort an dowéinst hu ech deemools geduecht, dass et wierklech eng gutt Idee wier mol Bréissel ze besichen. Firwat? Ganz einfach, Bréissel ass d'Haaptstad vun der Belsch an och mam Zuch dauert dat jo ongeféier esou 3 Stonnen an 30 Minutten. Ok, ech weess, de Trajet ass immens laang, mee ech fannen awer déi Plaz immens schéin. Mir gefëllt déi Plaz. Eng Sekonn méi spéit. Ech denken, datt et wierklech déi éischt Kéier a mengem Liewen ass, datt ech an enger Jugendherberg ee Zëmmer fir mech alleng hunn, wat ech perséinlech immens gutt fannen. Jo, ech si ganz éierlech, ech hunn dat Gefill, datt een an enger Jugendherberg. immens vill Geleeënheeten huet fir nei Leit kennenzeléieren. Ech ka mech gutt dorun erënnern, déi éischt Kéier wou ech alleng a Island gaang sinn, war ech an enger Jugendherberg an ech hunn deemools immens vill nei Leit kennengeléiert. Deemools war mäin Englesch net esou gutt, mee déi aner Leit konnten och net immens gutt Englesch schwätzen, dowéinst gouf et och net esou vill kommunikativ Problemer. Wéini war déi lescht Kéier wou ech an enger Jugendherberg war? Ech hu guer keng Anung. Ech denken déi lescht Kéier war wierklech virun. 2 Joer oder esou, ech denke virun 2 Joer. Ech weess net firwat, mee iergendwou hunn ech dann opgehal alleng ze reesen. Ech muss zouginn, dat wierklech eng flott Zäit war. Gutt, jo, also haut ass komplett anescht. Haut war ech net komplett alleng, ech hunn haut jo nach aner Leit gesinn an dowéinst kann ech net soen, datt ech wierklech komplett Solo Travelling maachen, jo. Wat nach? Aner Saachen? Ech weess et net. Ech mengen, ech wäert herno nach e bëssi erausgoen, fir eppes Klenges z'iessen an dono wäert ech bëssi duerch d'ganz Stad trëppelen. Jo. Ech ginn elo eraus an ech wäert elo e bëssi duerch d'Stad trëppelen. Gutt, ech huelen elo de Lift. Jo, an ech géif mol soen, datt mir eis herno erëmgesinn, ok? Bis herno. Dat gesäit immens cool aus. Dat si wierklech déi Momenter, déi mech drun erënneren, wéi cool et ass am Liewen ze sinn. Läit, all Kéiers wann ech drauss sinn, däerf ech net vergiessen, wat fir e Gléck ech hunn, zu Lëtzebuerg ze liewen. Et ass esou einfach aner Plazen ze besichen, dat ass einfach nëmmen immens cool. Jo, jo, zum Thema traureg sinn, ech wëll just mol soen, dat et komplett normal ass, heiansdo traureg ze sinn, mee amplaz sech selwer ze bematleeden, ass et wierklech immens wichteg, sech selwer ze motivéieren, sech selwer drun ze erënneren, firwat een eppes mécht. Genau, zum Beispill a mengem Fall, ech maachen elo Youtube zënter 7 Méint ongeféier, ech menge 7 Méint, jo. An ech si ganz éierlech mat iech, ech sinn natierlech kee berühmte Youtuber ginn, et war och nach ni mäi Zil gewiescht. Mä ech sinn awer immens stolz op mech. Natierlech ginn et heiansdo Momenter, wou ech mech e bësse traureg fillen, well ech grad net immens vill Progrès gesinn. Mee gläichzäiteg däerf ech net vergiessen, firwat ech dat Ganzt maachen. Dowéinst, Leit, dat ass ganz wichteg, et ass heiansdo komplett normal, traureg ze sinn. Et ass komplett normal. Et ass onméiglech, ëmmer positiv ze bleiwen. Onméiglech. Jo, an nach Kéier déi Vue. Gesäit cool aus. Ech si ganz éierlech mat iech, dat hunn ech guer net erwaart, guer net. Dat ass einfach esou geschitt, einfach esou. Wow, ech hu spontan Saachen immens gär. Dat war wierklech komplett spontan. Dat gesäit immens cool aus, gesäit immens flott aus. Ok, ech fänken un hongreg ze ginn. Ech trëppelen emol e bëssi weider. Eng Sekonn méi spéit. Ech hu en immens leckeren Eisekuch bestallt. Gesäit immens gutt aus. Ech weis iech mol wéi et ausgesäit. Ja genau, dat hu ech mol bestallt. Gesäit immens gutt aus. Ja, ech freeë mech dorop. Läit, ech war 5 mol zu Bréissel, mee dat do ass wierklech déi éischt Kéier, datt ech esou eppes gesinn. Wierklech, dat ass einfach nëmme spektakulär. Ech fannen immens cool. Wat fir ee Gléck hunn ech, datt ech grad haut decidéiert hunn, heihi ze kommen. Mann, dat ass esou schéin, esou flott. Jo, also nach eng Kéier. Dat ass wierklech déi éischt Kéier, datt ech gesinn. Moie Leit, ech hunn endgülteg eng Plaz fonnt wou ech iesse wëll. Jo, de Restaurant gesäit immens gutt aus. Gutt, ech wäert mol kucken wat ech bestelle wäert. D'Iesse war immens gutt, also et war wierklech immens gutt an ech mengen ech ginn elo heem. Also ech ginn elo a mäin Hotel, jo, net heem. Ja, okay, gutt. Ähm, ech wëll just soen, villmools Merci, datt dir mäi Video gekuckt hutt. Mir gesinn eis deemnächst, okay? Äddi!